Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari Minggu 23 hari bulan 5 begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ke berita bekaul enggau penusah bah. Di Limbang bisi 145 iku orang agi diengkah ba Palan Pengenduh Sementara PPS naka pukul 4 lemai tadi. Nitih ke riput ari Raban Penyaga Orang Periman Malaysia Pelilih Limbang, sida ke ditinggang penusah tu ianya ari 43 buah ruang bilik. Kesemua sida tu diengkah ba 5 buah PPS, ianya sida ari 11 buah kampung di pelilih menua nya. Sekeda ari PPS ke agi aktif ianya Dewan Masyarakat Medamit, Dewan Kampung Ukong enggau Dewan Sekolah Kebangsaan Menuang. Kelimpah ari nya, sama bisi diriput ke 7 buah sekula mega tebunsa ketegal penusah bah tu. Kelimpah ari nya, Kepala Bomba enggau Nyelamat Zon Miri, Lau Poh Kiong madah sekeda kampung enggau rumah panjai di pelilih Telang Usan Baram agi ampuh bah naka pukul 4 lemai tu tadi. Kandang dur ke agi ampuh ai ianya Long Wat, Long Terawan, Long Panai, Long Atip, Long Bemang enggau Long Ikang. Kelimpah ari nya, 2 PPS di Pekan Long Lama agi dibuka alai ngengkah ke 79 iku orang ke tasah ketegal bah tu. Pia mega sida ke bepalan ti berisiko dipinta ngambi seruran bejaga enggau gaya peninggi ai. Pengawa ti ditih ke prosedur operasi standard COVID-19 di Palan Pengenduh Sementara PPS di Limbang ti dibuka berindik ari penusah bah diperati ke manah. Penolong Menteri Betanam Betupi Moden Tanah Adat enggau Pemansang Kandang Benua Sarawak, Datuk Doktor Abdul Rahman Ismail, terpantup ati enggau gempung ari mensia mayuh begulai enggau upis sereta agensi ke bisi kaul ti mantu perintah nyelamatka mensia mayuh ti tasah laban bah di bagi menua nya. Datuk Doktor Abdul Rahman Ismail maksudkan perkara tu ngagai pengarang berita udah ti ngabas ngagai PPS di Pelilih Limbang. Kelimpah ari nya, ia mega madah ke perintah deka majak mantu nengah upis pengintu pendiau raban bangsa enggau sekeda agi agensi ke bisi kaul dikena ngelempung ke tating penghidup sida ke ditinggang penusahnya. Kita memberi bekalan makanan, sarapan, makan tengah hari, makan malam, ada refreshment juga, ada kelengkapan untuk tidur dan hygiene kit pun dibagi. Tapi bagi mereka yang tidak berpindah tapi terputus hubungan, Jabatan Kebajikan juga membantulah. Sekarang ni tengah mengumpulkan datanya, yang mana bantuan itu bernilai 50 ringgit untuk tempoh 1 minggu untuk 1 orang. Bekalan asas makanan lah, beras dan sebagainya lah. Sama bisi datai maya ngabas palannya sampai Menteri Perengka Pengangkut Datuk Hasbi Habibollah ngau Kaban Kaunsil Negeri Batu Danau Palus Palungumbang. Berita bekaul COVID-19, Komiti Penyaga Penusah Ngenyit Benua JPBN Sarawak madah bisi 663 kes baru diriput ke sehari tu. Ngau penambah kes tu ngujung ke penyampau selampur benua kes positif di Sarawak nambah ngagai 42,283 kes. JPBN bak penerang berita madah bisi 320 atau ke 48.27% ari penyampau kesnya ditemu di Pelilih Sibu, Kuching ngau Miri. Kelimpah ari nya 3 kes naban ke nyawa diriput ke tingujung ke selampur kes pemati ketegal COVID-19 manggai ngagai 252 iku orang. Upis Pengerai Menua Sarawak mantai ke 4 iti kluster baru ianya 2 kluster di Pelilih Kuching ianya kluster Taman Surabaya Indah ngau kluster Jalai Jambatan Gantung. Kelimpah ari nya siti agi kluster baru ianya di Pelilih Kenawit ngau Pakan ianya kluster Sungai Majau ngau kluster Bukit Temedak. JPBN mega setuju berterit ngau rintai atur mina betagang ti belebas ke udah bisi berindik ari penambah kes positif di Sarawak sereta sepengudah ti berati ke risiko ti dibantai ke Upis Menteri Pengerai ba aum ti diatur kemari. Pengawa ti berterit ba ubah rintai atur PKPB nya deka berengkah hari 2 nyentuk ke 7 hari bulan 6 tu. Penerang ubah ba atur bekaul ngau SOP nya deka diengkah ba website Komiti Penyaga Menua MKN berengkah pegila. Kelimpah ari nya bisi 5 bengkah kanan dur diengkah ba atur PKP ti diterit lalu 16 kanan dur agi diketu ke ari PKPD. Servis pesan enggau makai dalam kereta tau ke park dine-in ba kandang palan berjual pemakai enda dikemendar labannya enda nitia ke prosedur operasi standard SOP. Komisioner Polis Sarawak Datuk Aidi Ismail madah semina SOP servis mic pulai tau ke take away aja dikemendar. Hanya take away saja dibenarkan. Perkhidmatan layanan membawa makanan yang telah dihidang kepada pelanggan yang menunggu dalam kenderaan. Dan selepas makan, hidangan tersebut diambil semula oleh pihak premis. Itu adalah satu kesalahan dan boleh di-compound kerana tidak mematuhi SOP. Iya ti dirandau pengarang berita RTM di Kuching sehari itu tadi madahka kena hari 5 tu tadi bisi sebuah palan berjual pemakai di Miri diberi kompaun ketegal penyalahnya. Berengkah 12 hari bulan 5 tu tadi Sarawak ngeluarka SOP pengawak mekal ngau berjual pemakai semina dikemenar di baik pulai, drive-thru tau ke dianjung ngagai pembeli aja. Orang ari raban komorbid anda Ibu Irawati maya data nerima tucuk vaksin ba tiap bengkah palan meri tucuk vaksin PPV laban bisik kaunter triage dikena meresa pengerai sekali ke sidak tu layak nerima tucuk nitiah ke sejarah komorbid sidak. Pemesai pengerai bagi menua Betung Dr. Johnny Pangkas maya dirandau pengarang berita RTM Madah, bisik sikut dua calon nerima vaksin ari raban komorbid nginsil appointment sidak ketegal bedau bersedia serta nangi ketegal ngebuan mayuh macam penyakit kronik. Contohnya kan sekarang kita perlu mengambil perhatian mereka yang punya yang mengambil ubat untuk berkaitan dengan darah, ha? Seperti yang ada masalah perdarahan, kita akan buat penilaian dahulu. Ha? Ini untuk mengelakkan komplikasi kemudian. Tapi ini adalah jarang. Ha? Ngenang berkaul ngau program Ritucuk Vaksin di bagi menua Betung, Dr. Johnny madah bisik 2,664 raban terabai menua ngau pengerja pengawak sukuang udah nerima vaksin nakak kediatu. Ngagai sidak kenerima barenggat kedua nakak 19 hari bulan 5 tu tadi bisik 1938 dos udah diberi ngagai sidak ti bisik risiko tinggi kelimpah sidak ke udah tuai. Program tucuk vaksin COVID-19 dibagi menua Betung dekat diterus ke Minggu Siti Tuila nyentuk ke 31 hari bulan 5 lalu seminat tutup maya hari Wesak ianya hari 3 Tuila. Mensia mayuh ti dirandau madah ke berasai lantang serta berterima kasih laban sidak tinggi risiko ti tinggi udah berengkah diberi tucuk vaksin COVID-19. Mereka yang was-was ataupun ragu-ragu, saya nasihatkan pergi mendaftar dengan kerajaan sekarang, dengan hospital, dengan sejahtera, mana-mana tempat hospital di Sarawak kita boleh mendaftar. Pemberian vaksin untuk warga emas ini dan golongan komorbid, terutamanya warga tua adalah sangat baiklah untuk melindungi mereka daripada pandemik waktu sekarang inilah. Warga emas memang patut layak menerima vaksin terdahulu sebab mereka kan berisiko tinggi terhadap penyakit ini. So hari ini saya bangga sangat sebab dia sudah menerima vaksin, sekarang sedang tunggu giliran untuk second dose nantilah. Kira 97 buah pintu rumah panjai di Kuala Rajang nerima pemeri kebuliah RM75,100 berserimbai ngau pengerami Ari Gawai 1 hari bulan 6 tu. Penolong Menteri Pengatur Kandang Mengeri Pentadbiran Tanah Ngau Rampak Menua, Dato' Len Talib Saleh madah pemerinya diserah ngagai 1,302 buah pintu rumah panjai yang kaum kandang dua di Serikai Ngau Tanjung Manis. Ku Dato' Len pemerinya dikena meri basa ngagai raban bangsa Dayak di kandang durnya dikena bersedia nyambut pengerami Ari Gawai nitih ke gaya penghidup ke baru. Pada semua warga yang akan meraikan Gawai dan semua warga Sarawak dan terutama sekali di kawasan kita ini supaya mematuhi SOP yang telah ditetapkan oleh kerajaan dan kerja oleh KKM, Kementerian Kesihatan Malaysia, supaya for short term pain we will enjoy the long term gain. Itulah falsafah yang kita harus pegangkan supaya kita dapat menangani masalah COVID-19 ini. Dato' Len Kemegah Kaban Kaunsil Negeri Kuala Rajang maksud ke perkara tu ngagai pengarah berita di Rumah Rehat Sri Nyeluang Maya nyerah ke pemberinya. Ribuan terima kasih kepada Yang Berhormat Dato' Haji Len sebagai wakil rakyat di kawasan saya N41 Kuala Rajang atas keperhatian beliau dengan GPS yang banyak menghulurkan bantuan. Pengulu bidang gisang nerima pemberinya ngari ke orang bak rumah panjangnya. Projek pemanang Basita Kaunsil Negeri Dun Demak Laut di Pejalai Bakas Selama tajak bertapi ngau pandemik COVID-19. Adun Demak Laut Dr. Hazlan Abang Hipni madah projek tu di Pejalai nitiah ke atur lalau prosedur operasi standard SOP ti disedia ke Komiti Penyaga Penusa Ngenyit ngau Komiti Pengelikun Benua. Doktor Hazland mansutka pekara tu lebuh ti bejaku bekaul enggau nyerahka projek ngemanahka baru Dewan Kampung Bakul Lot. Pengawa nyerahka projek tu digaga raban Opis Kereja Raya JKR ngagai kontraktor ti diperatika Ketuai Bansa Kampung Bakul Lot Bustari Yahya enggau kaban Komiti Pemansang enggau Pengelikun Kampung. Ku iya, tiap bengkah projek pemansang ari perintah menua baka projek ubah menua pesisir, projek rayat enggau projek berumah rayat seranta Sarawak endang diungkupka pengelantang rayat. Nambahka nya, ku iya, projek pemansang patut diteruska ke guna rayat taja betapi enggau pengekai pandemik Covid 19. Projek ngemanahka baru Dewan Kampung Bakul Lot enggau ungkus 100,000 ringgit ngambi awak 16 minggu ditembuka. Berita nya tadi ngujung ke berita Aiban ke lemai tu. Anang enda ingat register diri enggau ngambi tuchuk vaksin COVID-19 ba MySejahtera sereta seruran nitih ke SOP. Titih ke jaku ari Opis Menteri Pengerai ngena dua serak sengkabung idung enggau mulut sereta ngena face shield. Ngambi likun agi pansut ari rumah ketegal bisi perkara ti berat digaga ba luar rumah. COVID itu benar. Jadi ngotok aku Bumawin madah ke diri mupuk dulu.